Peki, daha kancew roj alverê şima vêşî beno? Pazartesi yine. Pazartesi yine. Çira o roj vêşî beno? Ya dewij yeno. Ey rojan dewij yeno. Tabii ya, dewij yeno. Dewij yeno, şenayî bena bol. Şenayî bena bol. Beno. He. He. Xal Yasîn tiya tawa virazeno ma rê. Ey va Xal Yasîn, o roj to vato ke dew kewta mîrî, mi xo rê ca bizî çiraynayê, çiweş, ungura şerab rotê. Nê, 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 nêvat. Nêvato? Nêvato. Ama finê damo şima ungur çînay. Ya jê, o wextan da ma nika pêro ma kal şîro sipe ma de ungur bem Diyarbakır biroşin. He, sipî biroş. Ungura sipî ma de biroşin. Mo sipî jî şerab kirê tê se kirê? Sipî ma warden rê bem da. E, Fransizê ungura sipî ra şerab virazenê. E, ma nêresen. Îngilîzî sîya ra virazenê. Ma nêresen. Ya alver senî, ew no pasaj vêşî alver nêbeno. Ti mi rê raşt vaj. Alver çin o, ma tiya niştî. La ma şewra çe sîta kerdo sanki. Sîta nêkerdo, nêkerdo. Nê, ma şewra tiya niştî ro, ma 10 milyon nawerdo. Ew tiya lîmo weno. 5 milyon çay şimita. He. 5, 20 milyon fina ma tu peki şêrê Erxenî. He. Ator çewres 50 milyon, ma mi hema sifte nêkerdo. Nêkerdo. E, tu ti çi kar kenê? Tamir işi, beyaz eşya, tamirat işi kena ez. Tamirat. Ya buzdolabı? He, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın. Gezî, gezî elektrik, gezî. Gezî elektrik, süpürge zî virazî. To xerpîya bi ma zî virazî. He. To klîma mi çend cay degiş kerd? Çar. Çar cay? Hîrê, çar, hîrê. Ponc cay la, ponc cay. Ponc cay. Ponc cay. Bike rizqê tu mi ser o. Her ca 100 milyon, 150 milyon. Qeçekan o, rizqê mi nîyo. O rizqê qeçekan o. To nezdî 700 milyon mi ra cayê degişten para girot. Vay, vay, la, la, dokuz. La her ca 120 milyon to mi ra girot. 80 milyon, 90 milyon la. Çi 120? La, onu vêşî ma pazarlık kerd, tu bi tu ercan girot. Mi, nîma. Ez amêne dew ra mi sökmüş kerd, artık heqê ray ti mi nêda, ez zirar bikirî da. He, doğru, raşt. Winî nîya? Raşt. Peki no ma çi kar keno? Konuş lan. No ceyran işi yo. Namê to xeyr? Namê Mehmed o. Ti kotî ra, kam dew ra? Çola ra ya. Çola ra? He. O cewirî vat Çola xîntan o, raşt a? Çola o cay xîntan o. Çola neka pêro aqil ê, pêro. Bê aqil ê. Çola o cay xîntan o. Ustayê. He. Ya. Ha, no zî cilar la, wa cilar o. Kamî vato Çola xîntan o? A cû deyîr esta vata. Ju komutanî vatê. Mi vato? He. A deyîr finê vajî ma. La, bo mi ra. Cilar o va, wişk war o va. Sakın mi rê tazminat davası falan mı ya? Ne, ne, para için. İşte deyîr vajî. Ne, tamam. İnternet şey bu. Kerim kaldı. No cilar a? O cilar o, wişk war o. Ey Mustafa, toy ma şîm zamanê pîya xeftîyayîm, şîm Manîsa. Raşt a? O çax mi ju cenî gurtî, deyna gurtî? Deyna to gurot bî, qaytî zamayê ma bî. He, mi şîm kamyon? Ha? Her ay vaje. Se bi? Yağır va. Ez bado ama. Yağır vara ma ro. Kamyon de ez çinê bîya. Yağır vara varo, polîserî lengî çinay. He. Ma berê karakol kamyona bixelesê otobus teşê ma rê. Evet. Tu vîrêna? Çi winî bi? Ez şima de nêbîya. Ana nêva to ra? Ya ana îna va da. Ya. Ha. Dayê, se bi ti zanê, ma tîya ra şîm, şî. Nê, nê, na mesela xo vajî. Nê Çolanijî, ondan sonra baba, şey, Kartora Kirdasî jî bî. Neyse, mi ju cenî gurotibî, qalin çinê mi deyna ardibî. Ay ma pîya şim. Zey Şabanî, hê? Ma şim çi Bursa, Kazma deynê xo, ma tu qalê xo tu xo vejî. Ez nêguroyeno. Mesela ma îşa mesela, ez emekli asubayım. Neyse, ma nişaneyim kayma, kamyon tera ma şim şöyle Urfa Ramers, yağrî başte kar. Yağrî varlı mi ro. Kamyon ama işim. Kamyon ama işim, çinaw bi firaq miraq şinê mi, affedersin, ulan ma senî nêgirûya bixelesî, Osmanîye zî polîsî ma açarnay mi? Kimlik kontrolü, ma pêro kamyon yağır ma, ma bîyo helan poçik. Ew serd bigirî. Ma la vin nê polîserê tenê xeberî bizî. Ma açarno bixelesî, ma biro qereqol. Mi senî ci rê xeberî dayî va, tut, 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 kamyon doğru va qereqola, ma berdim qereqol. Ma berdim qereqol, caw germ, bu ma xelesîyayım yağır ra. La ma sifte ma bixelesîm, ma qase bin ma bu. Neyse, çi karakol komutanı, çi. Nezî ama 15 serrî beno, ne ke? Ne. Bol o. Yo, va, amîrî va, va, tamam, şima otobusa şêrê. Neyse, ma îştîm otobus. Va şo, va fina polîserê xeberî mez. Ma tamam. Ez kardo ma nişim otobus, ez bîyo araç komutanî. Ez cî xo rê teyara weşe. Ma 2 saet şim qebraxî fina kamyon ard ma vernî. Fina ma otobus ra nayemo, fina nişayem kamyon. Ama eyam tenê pak o. Ma îdare bikerayim. Em wa bo mi ra Ez ci rê va. Ma ez da diyar û nênişeno ro. Şoför mahallî vanê se bêrî. Yoksa ma to rê fina polîse rê xeberî dano, fina girweyeno to ser. Va tamam va, ti şoför mahallî de roşe. Va kesî ra tamam vaj. Tabi tu komutanî. Axirî ma şîm, ê qeçek meçek o yağ ra sitar kerdî ma axirî. Pêro bî helan poçik ama. Bî wişkî. Ama kêfê xo ra şîm, kotî ca weş ma dîye ma niştê ro. E, şima vanê Çermûge şima memnun ê? Ma bê mesela xo. He, Allah razı olsun. Hewlo? He. Tewbe ke hewlo. Şöyle Çermûge ama hewlo. Ya Çermûge. Alver senîn o, hele vinde pars. Alver senîn o, embaz? Alver senîn o? Embaz bêna. Alver senîn o Çermûge de? Bol. Roj tê çend qezenç kenê tewbe? 2 milyarî, 3 milyarî. Tewbe ke. Tewbe ke. Ma 2 milyarî cî ma xo dest nêkenê. Vallahi. Tewbe. Neyse. Zengînî baş. Hadi zengînî baş, he. Para Çermûg olan bırakî. He. He Mehmet, tu va ti çi kar kenî? Ceyran işi, ceyran. Ceyran to xerpîya ma şin virazî. Da ceyran ne sağ. O roj ceyran amı çarpılmış. Oraya çamaşır makinesi bin. Ceyran tepişt bî. Tepişt koleji ha vallahi. Zor, zor xelas. İnşaatan ceyran ancenê, tesisat ancenê. Ancenê. He, inşaatê newe virazîyenê. Vallahi. He. Yewmî ew geme, inşaata ra nêbo se, he, alver çinî yo. Çinî yo. Ha. Haliyasîno vano alver. Şu an ju daire çend a virazenê tahminen? Ju daire milyarê tepşena. Sadece karê ci, girweyê ci yanî. Malzeme yapîya. Malzeme yapîya? He. Şima ercan virazenê? Ercan o, Çermûg ercan o. Rind o. Rind o, ha, ha, vallahi hewl o. Ti qe ceyran ti tepiştê? Nê, ez dîqatî xebitêna. Ama maşallah ti qelafetê. Tu şu tawanê kenê. Niye? Ez vana. A cenêk ceyran ma tepişt, doktor ca vato alay kar, xorê to raşt bîyo, çi bîyo vato ti kiştê. Ne ki? Bo ne ki va alverê ma weş o amey ayşta fina. He. Ne, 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 noz herhalde. He. Fine ama kamera taze de inana. İşin rind o. Ha. Vay, şine peru ticarê girde. Kamera nika şima kana şima tepşina, ne? He. Xalem, to dew zî heme çî rot, rezî mezî, bizî. Rezî vinardê, vinardê. Rezî vinardê. Rezî meşey. He. Heme çî vinardê. Meşê to çend hezarî girde velg cennet? 5 hezarî girde. Maşallah. He. Yanî nêzdî 150 bizî pa benê weya. He, he. Hı? Peki ca dew de qeçî estê? Ha. Çinî? Çinî. Tu pêro kar kor, tu pêro erdî. Ha, birazayî ca. Birazayî ca. Birazayî ca, birazayî ca. Ê xo rê meşo cenî? Tabii, gerek cenî. Cenî. Ama ungur, qarşî ungur nêbenê? Nê, nê, qarşî ungur nêbenê. Ungur ma na şo cit keno, no dîna xo mesref keno rezî. Ha, cit keno? Ya cit keno, ma dukana tiya kapalı keno, mecbur şino rezî. He. Tabii ya, wala. Peki, ungura xo vecena, mesref vecena? Ha. Ya o tork nêdo piro, tork piro. Yanî, yağır zirar nêdo, ungura în rind a. Bir ungura bir rind a. Peki, hadi xatir de şima. Ha. He. Abi xatir se vano. Abi de, abi Yasin o telefona qisey keno. Ha. Tamam. Ti şinê? Hadi oxir bo. Hadi oxir bo. Ha, çi vajî? Na çarşî hemamî tiya tamîr bena ya? He, çarşî hemamî viraşta. Hema ma pê ya ra, ne ke? He, fine kamera ona bo. Ma fine bonî mi? He, esmer kard weş. He, bon hemam na ya. He. Hemam na we. He, hemam ka weş. Peki, a hemam kamî dê viraşten? Xebera şima se esta? Vanê komutan, komutan da viraşten. He. Ha, ma winî eşna. Yanî mi muracaat kardo? He, vanê komutan uca müze kiro. He. He. Î bî înşallah bidê to vazgeç nêbî. Ca distarî haletî bîyar uca rono. He, müze bo. He, müze bo. Müze perelî komutan. Müze giriş 5 milyondan başlar. Giriş 5 milyon, çıkış 10 milyon. O senî beno? Bîyaw zerre zî hebê mendî çîmî çî köfte şu bu warse beno des qat ya. He, îkram esto zerre de yanî. Îkram belaş nîyo de para na herhalde. Belaş değil, orada semaver. Eg ca mahroy deyrî kardî se daha beno vay. Eger saz cümbüş cenase, cümbüş berber cümoy cümbüş cenase daha beno vay. Nîya? Kamcî ma? O ya mesela bilet poş xaltî se ama neyla tahmin nêkeno. Bilet para nêgêne. O pencere. Bizim belediye qisey, belediye başkanı ama qisey kerd, va para nêgem. Ama ca tabi restoran, lokanta bu se para şino tabi, para beno. O ayrı ya. Kamî va komutanî viraşt, dawa viraştene? Yanî mi yanî ya. He. Winî maaş. Ay çalışanan var. Yine var, pêro. He. Raşta verê 3-4 serrî jû walî ama. Ama cayê mi. Va tu rê senî faydeyê ma bibo, ma wala mi rê hemam tamîr kirî, ez kîra mezî. He. Ekîbê xo gurd ame tîya. Şîca herhalde parayî vetî, 400 milyar. Jo ara valî met ya, raşt. He, he, he. Herhalde o ya. Înşallah beno rind yanî. Tabî tîya muşterî bol ameyî se şima rê fayde beno. Heme şî tê pê. Tabî. Zengîn heme şî pê. Hecî Yaşar o, Hecî Tahsîn o, Brakî yo. Heme rind o, zengîn. O 2 milyar roj alver keno ya. Vallahi. O ku alver keno var ya, 2 milyar hîrê. O serd ancax hî bikiro. Ê bir, belkî êro zey ma ê tew siftez nêkerdêne. Vallahi ez zano, zano. Ez zano ê vato îşte ez pey hawa çeker. Bo Xal Hecî raqîbê ci ya, ey rê hawa eşt. Winî ya? Ey ra, ha, ey ra, ha. Kar da Hecî Yasîn. O va, o hawa da piro. Neyse, peki Çermik senî awa bena weş, bena ar, senî bena? Îş rind bo bena weş. Winî bo bena ar. Peki o pirdê Hebirmanî virazîya vanê? Kotî yo, ma nêdîyo. Ti Erxenî ra yê, ne ki Dîcle ra. Tu dîyo pirdê Hebirmanî? He. Bîyo weş. Pirdê Hebirmanî eynî yo. Pêramûna ci yanî lokantey mokantey virazîyayê vanê. He, o Şelale Park o, dîyo, dîyo. Ma bek tîya nê carî ti vanê lala. He. O eski köprüyê ti vanê. Tatil köyü virazîyena ca. Ha. He. He. O tatil köyü virazena da çend serrî bo xo ver bido. O 50 serr virazîyo rind a. He. 50 serr nêqedî. Ek Sûrîye herb merb bibo se ay ci rijnenê. A şî, şî zaten. Winî ya? La ama herb kotî ra da vejo, nêşen herb bikiro la. Kam nêşen? Başbakan îstîfa kero, başbakan görev ra girota. Raşt a? Tabî o başbakan görev ra giro. Ê da kam do herb bikiro ya? Da kam herb, herb kes çin o. Ma ayê xo rê teslîm bim. Tamam. Ma rê herbê Sûrîye murîye lazim nîyo. Neyse, xatir de şima. Nê gencan zî ande, bo gencî bêkar ê, karê ci çin o. Ama şima nêweno ma. Ame.